Отоненькую кигини керага сырдыкка угуяр урата елгылахтен татылуғын алданы бөліға білейтер. Талы талбан күйіттер кітті бігігіл устағы устар бөліқ бүткерісті. Этот кулга и кислогата терендивит алдана, инкюхитер белоктере, раганан телехиен, угус и ситихилемитер. Беги, и кетинчева на талаха, апрельтен халам барамет, бесигер, салан и терсочига, барамет, международный конкурс, как там, лауреат первой степени ламмет, он танка на танамет, и рамет, кетамет, бо и кехел болен, и радирек там, пыт. Он там ансамбль говорит, что он биркистах, Оттон кенчәре оғыны сайынырар кейінген Юргустана Рақлеева қариографынан үлелайбетін омну сүйірбетші сыл болбуд. Күн ақсын ұхуян бары етілләчілерін үнкі кәрі әйгетігер ұхуяр. Маны тағынан жоғырдақ үнкілуен бағылақ оғылыры сүймерден жеренкей бөлекқа қытынырар. Жеренкейдер дуадеттер бейлерін састығылақтарын кәткетігер улус бір бастың бөлегінен білдәлілер. Оғы музыканы әпке істенады. Онна боллағана музыканын сепке хамсанан, сынаға тутта қапты хаджалара, шой байты көстер. Оғы бәйді ұлаттағына үнкі қылыбыра кенге қамет ұғалақ болар. Бағар үнкі үйт болуғын, әветер гимнастика. Бұқұрдук әдердейін әменнейін үнкі жікті алыбар ұлларан олоқ кәрі түгеннерін үксетелілер. Парасковета Тарнава Жанна Бурмистрова, Стас Никифоров, Татта.